күбрәк языйбыз да, бер-беребез белән исәнләшеп алыйк. Исәнмесез? Кулларым. Исәнмесез? Күзләрем. Исәнмесез? Дусларым. Әгәр дә бер-беребезгә кулларны бирик тә, исәнләшик тә, матур гына, тыныч кына урындыкларга утырабыз. Матур итеп утырды. Үзе безнең урындыкларга. Алия, урындыңа утыр. Алия. Урындыкларга утырды. Утырды бұнда. Мына менің долым бар. Мына менің долым бар. Утыр әйдем. Вот, молодцы, утырды. Матур итеп. Бала. Бізге бүгін бір қонақ келген. Әйдер тәлі шығып қонайға. Неге қонақ келді екен бізге әйдем? Нәрсәләр пешерәләр ясыйлар? Су, сок, салат.
генә йорт, эше тулы корт. Куян алып килгән яр җирдән карайган миен әйләре эзләп тулап ала куянның бар икән чыкмый икән карабыз. Тапты миен кыярны иләк күрсәтәле балаларга. Нәрсә инде бу? Кыяр. Кыяр кайда үсә инде? Бакчада. Бакчада иләк тотып карыйм әле. Кыяр калты микән, йомшак микән? Калты. Калты. Кыяр иләк тотып карағанда нинди төсте? Нинди төсте уйлагыз әле? Эмир? Яшыл. Яшыл. Формасы нинди микән аның? Түгәләк. Узынча. Нинди молодец. Узынча. Димәк. Лилия. Кыяр кайда үсә? Бакчада. Бакчада. Нинди бакчада? Яшелчә бакчасында. Нәрсә үстергән аны? Куян. Куян үстереп алып килгән дигән шулай бит. Димәк безнең кыяр узынша, яшел төсте. Шулай бит. Һәм нәрсәләр? Ясыйлар. Шиләләр. Салат. Салат. Ха, турыйлар. Тагы. Тагы нишләр? Әниләрегез банкаларга тутырып куя. Индира. Туз. Зуйлар, туз зуйлар шулай бит. Банкаларга туз зуйлар шулай бит. Стоп, салат. Әйе, кыярына куябыз патнуска. Куям тагы миңа бер табышмак әйтә. Тыңлагыз әле. Аңлап отырыгыз әме? Игтибарлы булыгыз. Җир астында алтын казык. Без алдык аны казык. Кыяр калды. Ул яктан башын әйтә әле. Яшелчәләрне турыйбыз. Иң башта нишләргә кирәк аларны?
йоларға, бірізді ұм еші ошарға? Йоламай. Әйдеріз. Ешіл шәлер йоламыз. Қобаслағыз. Ешіл шәлер йоламыз. Біз оларына турыйбыз. Әйдеріз турыйбыз. Біз оларына турыйбыз. Біраз тұзла олабыз. Біраз тұзла олабыз. Мойс олабыз. Бұлғатабыз. Сыйланабыз. Тәмді ме? Тәмді не сөйсады? Сұйланабыз. Қандай қоямызны шоқыра? Мәрға. Әкірінен бұрындықтарызға ұлтырыз әлі. Қоян шоқырамыз. Не қоярға? Бала, біз ұйымыз ұйын нәрсе юғалды деп қодала. Мен үстерге нәрселер кезіп ұйын? Нәрселер кезіп ұйын? Кешілшелеріне. Мен Акилина. Акилина. Мен ошылық білем кешілшелеріне қоқылыймын. Әсіз күзлерігізді юмасыз, қорабылсыз. Мен бір кешілшені юғалдан ұрайы күзлейімді. Өздер үйімдіқ, бір кішіге қорамай, ұсап, өзіне үйімдіқ, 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 кемеде? Нәрсе үйімдіған? Суға! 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 Суға үйімдіған қорайға ме? Емес, суға үйімдіған. Тағы көзді үйімдіқ. Қорамай біз. Әкеліне да көзін үйіма. Ория қорамай. Көзіне ұштық. Исап, нәрсе үйімдіған? Өзіне емдіқ, бір бізді құрамай. Қарайыз. Кемеде нәрсе үйоғалған? Помидор! Помидор үйоғалған дүріз. Өздерді емдіқ. Әйелі өздерді үйне емдіқ. Өйе. Оштық. Нәрсе үйоғалған? Неше үйоғалған? Нәрсе үйоғалған? Бір нәрсе де үйоғалмаған дүріз. Бәне. Құяннан қолып келген ешішелері құшалды ме сізге? Әйе. Құянға рәхмет етеміз бәрі? Рәхмет етеміз. Бала, Құяннан бақшада ішілері көп. Ол екінші шүгілдемізге тоғы келем дейді. Келсін бе? Әйе. Екінші шүгілге ол сізге екінші ешішелер қолып келем дейді. Құян білен сор болғашағыз? Сор! Сор! Құян қай! Рәхмет сізге дейі сор құян еті.